Huk allin p'unchay kachun llapallan uyariqniykunapaq. Kunan p'unchaymi huk willakuychata munay willakuychata aparichimusaykichis. Kay willakuychaq sutinmi Allquchamantawan Pikichamantawan. Kay willakuychan kay hinamanta qallarin. Huk huch'uy llaqtapis huk allqucha mana wasiyuq mana runayuq tiyasqa. Sapa p'unchaysi lluqsisqa mikhuna maskhakuq. Chayllapis huk kutin huk pikichawan tupayusqa. Pikichaqa riki sinchi huch'uychallas kasqa. Chaysi allquchaqa asipayun riki na huch'uychalla kaqtin. Chaysi allquqa nin riki pikichataqa, yaw pikicha saqirpariwankichu nispa nisqa asipayaspa qhawarisqa. Chaysi pikichaqa riki nin allqutaqa manachu phawaspa llalliparusunman nispa. Yachananchispaq pin hatun kasqanta nispa pikichaqa allqutaqa nin riki icha nuqachu qanchu nispa. Nuqawan nispa allquqa nin riki. Ari qantan nishayki nispa pikiqa nin pi hatun pi hatun chay yacharunanchispaq nispa. Allquqa asirikuspa nin riki ari. Chaysi aqnata rimanakusqaku phawarinankupaq. Huk umalliqninkutaqsi kasqa huk'ucha pay llallinakunankupaq qallarinankupaq. Upa allquqa riki allillanmantas qallarin phawariyta. Pikitaqsi nin atipawanmanchu hamut'aspa nispa. Chayllapis mana pikichataqa rikhurapusqanachu. Ichaqa chay ch'iti pikiqa allquq kurkunmansi k'achkarusqa chayllamansi chiyana pataman kashaqtinku pikiqa riki llipin kallpawan ñawpaman p'itarapusqa. Allqutas riki llalliparapun. Chayllamansi allquchaqa riki nin ay manan kunanmantaqa pikichataqa asipayasaqnachu nispa. Paymantapas ñipas huk huk uywa masiymantapas nispa nisqa. Chayllan chay willakuy nuqaq willakuyniy karan kay huch'uy llaqtaymantapacha. Añay.